Kuidas hinnata lõppenud 2011. hooaega, seda küsime Tammeka tegevjuhilt Veiko Soolt. Veiko, milline oli siis jalgpalliaasta 2011 Tammeka jaoks? No, Tammeka meistriliiga jaoks oli see sõike keeruline, aga samas väga õpetlik ja võibolla hindena viiepallisüsteemis saab panna sellele sõike 3- või 3+, et kui eesmärk võibolla oli nagu natuke nagu kõrgem koha mõttes, et on lootsime tegelikult natuke nagu sõike staane, mis siis no, erinevatel põhjustel päris nii see ei läinud ja lõpuks maandusime seal 1 punkt vähem kui eelmisel aastal, ehk siis 39 punktiga kohal 7, eelmise aasta kohal 6, et noh, kokkus võib öelda nii-öelda rahul jääda, et välja me ei kukkunud ja sellepärast nagu reaalselt võitlema lõpuks ikkagi ei pidanud ja viimased mängud olid väga positiivsed, aga noh, ütleme natuke siht oli natuke nagu ülespoole, et võibolla see koht 5 oli siuke nagu kas nüüd helesinine unistus, aga see, mis nagu tegelikult oleks nagu rahuldanud ja ütlenud, et oleks 4 olnud nagu siis. Oli viga ebareaalses sihis või siis lihtsalt hooaja jooksul 11 võimendanud üksikutes hädades ja probleemides, mida ei osatud ette näha? Pigem see teine, et ma näen, et see siht ei olnud nagu ebareaalne, see koht 5 ütleme nagu, kui kohana välja ütelda, et noh, tegelikult need Sillamäe jäänud seal väga kaugele, Paide tegi nagu super hooaja ja müts maha nende vendade ees seal, et noh, see ei olnud nagu ebareaalne, pigem need asjad, mis siin nagu hakkas nagu aasta algust peale, et mingite kohtade peal meil võibolla poln nagu täiesti sellist ideaalset vahetsu ränti mängijatele, et ütleme siin sellist noh, näha oli, noh, Sixten Kasimir oli meie juures ainult 6 aega, et noh, näha oli, et ta ei ole võibolla olnud too hetk selles vormis, mida me lootsime nagu, aga võibolla suveks oleks jõudnud juba sellisesse vormi, mis oleks nagu tõsiselt nagu liidrirollina välja kannud juba ja suutnud mängud võibolla mõnikord ise ära otsustada venda peale võtta, et hetkel nagu Albert Prosa selles näitas seda, et noh, temas oli see materjal tegelikult terve hooaja jooksul, et kui meeskond isegi mõõnas, siis tema ikkagi tegi nii-öelda oma osa päris tihti ära, et siin suurepäraselt on meeles värav siin Sillamäe vastu kodus, kus kulle 3 mehe üle jooksis ja lihtsalt nagu lõi ära selle nii-öelda ütleme jõuga, aga noh, osavusega, et noh, seda on nagu tore vaadata, et tema päris tihti nagu mängis oma osa välja, et pigem need erinevad hädad, mis nagu meid natuke kummitasid ja võibolla, et seal noh, nüüd oligi see komplekteerimise osa nagu noh, tegelikult kõik ei läinud päris ka nii nagu eelmine pealetreener Marko Kristel soovis, et noh, teist ründa, et noh, et Alve küll tuli ja andis täiendust ja lõi siin päris mitmed väravad ja et noh, sükkust võibolla teine ründa üks veel oleks võinud olla ja see on nipet näpet nagu veel, et hooaja alguses tekitas elevust ka väravast toimuv oli siis legionärina Köksu Hasančik Tammeka väravas. Köksu ühel hetkel Eestist lahkus, Mait Toom tuli tagasi postide vahele, kuidas väravas toimunud kommenteerid takkajärgi? Eks see Köksu oli ka selles mõttes nii-öelda võibolla natuke, et kui ta testimisel käis, siis ta nagu näitas ennast väga heast küljest ja füüsiliselt olid nagu kõik ideaalsed eeldused olemas ja tema toomise üks põhimõtteline eesmärk oli just tekitada nagu konkurentsi suurendada, et tegelikult olid olemas ju ka siin värav ja täitskutter ja pigem veel suurendada konkurentsit läbi konkurentsi alati, see areng on kõige suurem. Et aga Köksu nagu kui hooaega hakkas, siis esimestel mängudel näitas, et mingite kohtade pealt ta vaimselt poln vist päris valmis selleks või et nagu rabedus sellist tekitas seal olukorda ja kuna Mait sai vigastada veebruaris päris pikalt siin mingi sõrmekõõluse rebendiga, siis tema oli nagu väljas, et oli siuke noh, ütleme Köksu peale ei saa ka nagu kirjutada, aga seal mingi olukorrad olid, kus noh, oligi, tekis ju kahel reaktsioon, et Köksu näiteks nagu esimene mäng kodus Paidega, Köksu alustas selle, et me juhtisime 2-0, 2 minutit on lõppu, et tegelikult ei ole mitte midagi rääkida, et noh, põhimõtteliselt 3 punkti on taskus, aga kõik mõtlesid, et ongi taskus ja Köksu tegi selle kahel reaktsiooni alustas, tema tegi esimese vea 1-1-2 ja kohe teine otsa, et meeskond tegi teise ise järgi, teises pool nagu ei saa ütelda Köksu süü, aga noh, nagu ta ei jäänud ka nagu kindlust juurde nagu liiga palju mängijatele, et võibolla, et ta ei toonud ka nagu seda välja, et mingi suve keskel oligi mingi hetk selge, et tegelikult me nagu eesmärk kuhu poole me tahtsime suunduda, me enam ei suundu sinna ja et tema jätkamine siin hetkel nagu ei olnud enam nagu väga mõtekas, noh, et ka isegi temale endale võibolla, kuna ta mänguaega selgelt enam ei teeninud ja ka klubile majanduslikult välimängi hoidmine siin nagu. Tammeka esindusmeeskonna puhul on palju räägitud sellest, et need mehed, kes on platsil, on tegelikult ju aastat suurem osa koos mänginud. On küll tulnud siitselt täiendus ja aga nii palju võib-olla värsket verd ei olegi sinna juurde toodud. Ühest küljest on kindlasti tugevus, mehed kaua kokku mänginud, aga teisest küljest võib olla selline üsna seisev vesi tingib ka selle, et lisanduvaid mehi ei osatagi omaks võtta. No, see on ka nagu võimalus, selles mõttes on ka see üks võimalus, aga noh,
mina arvan, et see koosseis, mis siin nagu on olnud ja et see, et oma kasvandike näol ja et noh, tegelikult see on nagu minu nägemus on see tegelikult Tartu nägu ja Tammeka nägu ja mis ta on tegelikult alati olnud, et ka siis kui jõuti esimest korda meistriliigasse, et tegelikult siin oli nagu enamus põhituumik oli ikkagi oma kasvandikud, et siis mängisid Aivar Ainiste, kes tegelikult on ka kunagi vist ammu Tammeka trennis käinud väiksena ja mängisid ka sellised mehed, aga ütleme, suur rõhk oli ikkagi oma kasvandikel ja see on see Tartu nägu, et minna oma kasvandikega ja kindlasti mingid täiendused on vajalikud, et jah, seast olid, noh, ütleme, et ideaalis muidugi ka kindlasti ka Remarco Rist oleks soovinud, et noh, kui oleks nagu olnud rahaliselt võimalik tuua mingid, ütleme, nii-öelda, noh, kas oma näides, et Sekulaev siit on ja ükskõik keda sellist nagu tuua, nagu, noh, ei olnud see võimalik kahjuks, et noh, et peab nagu mõtlema, noh, väga selgelt, mis on nagu finantsiliselt võimalik, et noh, siin võib öelda, et taadub ka natuke finantsi taha, et seda esimest meeskond niimoodi täiendada, et aga küsimus, kas see peab olema nagu eesmärk alati, et kindlasti tulemus ja esimest meeskond on tähtis, et aga see klubi peab nagu pigem rajanema tugeval püramiidile noorte tööle, et sealt noortest tuleks kook peale andekaid ja see konkurents oleks tihe allpool just ja ka ülespoole pürgimine on nagu, et ei oleks nii lihtsalt kuidagi tõstetakse, sa lihtsalt saad sinna, vaid sa pead võitlema selle kohandele välja sinna ülesse nagu, et seal ees oleks ka ees kui konkurents, et see on nagu tähtis minu arust. Veiko mäletan aasta eest, toona siis Marko Kristol kommenteeris, et no jah, et oleks Albert Prosa juba eelmise looajal löönud neid väravaid rohkem, et siis oleksid välisma sõbrad koputanud ta uksel, helistanud telefonile ja saatnud internetis kirju, et tule meile siia klubi mängima. Sel aastal Prosa tundub, et realiseeris end 22 väravat Eesti 7. Klubi eest on suurepärane näitaja, aga nüüd Albert Prosa kõrval, kes on sinu jaoks selle hooajal enim arenenud või avanenud mängijad? Noh, ütleme, siis väga positiivse mulje aitas kindlasti äärepoolkaitse on tegutsenud Heiko Tamm, et see on mingi 13-14 väravasöötu meistriliigas ja 6-7 väravat puhta äärepoolkaitsena on minu mõnes super nagu, et ma ei ole nagu võrdlenud teiste klubidega, aga ma siiralt tegelikult kahtlen, kas statistiliselt kellegil teisi selliseid näitajaid nagu vastu panna on, et isegi nendel tippklubidel, et kas üks äärepoolik on nii resultatiivne olnud, et see on nagu väga positiivne selles mõttes. Kindlasti, noh, nagu nii-öelda mees metsast, nagu Sokkernetis kirjutati Artur Pink, et noh, tuli nägi võitis, et tulla A-servist teise liiga klubist, et mitte seal tase väike oleks, aga ilma hoo ettevõimustada meistriliigasse kohe kahe trenni peal põhis Narva Transi vastu 1-1 viik ja terve hooaeg kohe põhis nagu, et pole küsimustki nagu tuli ja võitis lihtsalt selle koha endale seal ja U19 põhikoosseisus, et noh, väga super nagu semmoist noor ja väga trendikas andekas mängija ja väga hea suhtumisega, et üks no suutumiselt üks eeskujusid võibolla tegelikult võib isegi tuua, et nagu noh, alati ei jaga meeldiv suheldada, aga et ei ole kunagi nagu üleliigseid mingid asju ja mitte midagi nagu, et tema kindlasti, et kindlasti nagu veel, et noh, kui Marko Sonn keskel nagu näitas, et suudab ja tahab ja lõi siin väravaid ja hüppas kapotile ja mis alati kõigile nagu naerad sõne alu toob, et noh, suudis ka nagu rahva kaasa tuua elad, et see nagu tähtis, et mängitakse enda jaoks samamoodi, kui mängitakse publiku ees, et ka publik naudib seda, et see on nagu tore, et lõpus just tõkkisid nagu seda avanemised nagu selle koha pealt, et ka rahval nagu toob naerad sõne alu, et mitte ei tulla vaadata sellest tuima esitust kuskil väljaku peal, et kus mõlem tõiskonnad on mingil põhjusel viimast mängu siin pidamas ja kellegile see midagi ei määra enam, et siis selleks nagu seda on nagu kurb vaadata, et tähtis on tegelikult saada emotsioon, et see peab nagu ühtepidi räägime muidugi meistriliigast ja sellest, et see on tulemus, teisipidi noh, tegelikult alati see peab mingil hetkel peab olema ka fun ja kõik, noh, sa pead nautima seda, mida sa teed, et jalgpall on meelelahutus ikkagi. Just, noh, tegelikult on ka meelelahutus, sa pead nautima seda, mida sa teed, et mis saab Tammeka esindusmeeskonnast järgmisel hooajal? Järgmisel hooajal ehk siin ta natuke noorene tundub, see on päris selge juba, et kindlasti mõned lahkujad, mõned võib-olla juurde lisandujad, et kas nüüd mingi suure kaliibrilisega lisandud, noh, sellest on praegu vara rääkida, ideid on. Hooajatoimistus hakkab siin detsembri teisel nädalal, vist kui ma nüüd ei eksi, et on koostatud mingid esialgsed nimekirjad juba, noh, siiralt loodame, et enamus meeskonnas, kes siin oli, jätkab meiega ja osan on ka juba kinnitanud oma jätkamist kindlasti. Et sealt samalt läheme, vaatame, et detsembris alustame peale, vaatame, kuidas meil läheb aastalõputurniir ja jaanuaris hakkab sõike võibolla suurem töö nagu peale selles mõttes, et nagu sõike hoo ettevalmistusega just ja sõikeste sihtide seadmine, et kõigepealt vaatame, milline on täpselt see koosseis, et enne pole mõtet hakata nagu sihtine väga seadma, et noh, kindel on see, et kui koosseis nooreneb ja pigem me rõhume nagu struktuuri ja kõikid sellised asjade korda tegemisele ja need on nagu esmatähtsad, et siis no vaatame seal, mõtleme meistriliiga, seal mõtleme koht sama võibolla, võiks praegu ütelda niimoodi lahmides, aga lahmide pole mõtet tavaliselt. Jalgpalli üldsust huvitab, kuidas panustavad Tammeka tegemistes Tammeka mitte tulundusühingu juhatuses olev Jane Afshar ja tema kaudu ka Saksa partnerid?
Käesoleval aastal nad on panustanud tegelikult väga suurelt tammeka tegemistesse just päris konkreetselt rahaliselt, et ma nüüd ei protsendiliselt kohe mitte oskata, aga päris suures osas on nemad siis oma partnerite või oma ettevõtete näol nagu kannud reaalselt finantse nagu ja aitanud selle klubil nagu toime tulla, et nemad on nagu panustanud päris tugevalt sellesse, et see just ja mis on hästi palju just nagu esimesmeeskonna nagu seotud kulusid olnud, et on nemad nagu aitanud kanda. Veiko, kas sinu jaoks oli see üllatus, et Tammeka duubel võistkond kerkis esiliigasse? Tegelikult mingi hooaja keskel umbes nagu hooaja algus üks eesmärk otsapool neile seatud nagu, et noh, minnakse nii-öelda mängitakse ja nauditakse ja arendatakse noori tegelikult oli põhieesmärk, et tegelikult nagu anda mänguaega ja areneda lihtsalt ja sealt edasi vaata jooksvalt, kui hooaja keskel hakkas sel, nagu oli näha selgelt, et nad on seal esi tipus kogu aeg ja suudavad kõikidega mängida väga võrdselt, et nii haaservide ja luunjate, just kõik, kes seal olid paidetega. Ja siis see on nagu selgeks, et võib seada eesmärgiks soo lõpuks selle esiliga koha või esikoha püüdmine, et lõpuks A-serviga samade punktide peal ikkagi jäädi nagu, et ja A-serv võitis selle paremate väravate vahega või paremate omaliste mängudega, ma täpselt nüüd ei mäletagi, selle esimese koha endale otsepääsu esiligasse, siis ülemineku mängudel oli nagu täpselt ongi siuke, eks ta natuke ole ka lõpus loterii siukeste ilmadega juba, et ja noh, meil oli päris loterii siis penaltitega, aga Karli Kütt oli väga tubli ja tõi seal viimase penalti välja, nagu ma aru sain, ja noh, sellest super nagu, et esiliga koht on nüüd olemas ja poistel on praegu teenitud puhkus ja siis vaatame edasi, et kindlasti esiliga koht on struktuuriliselt nüüd just tähtis, kuna esiliigas järelkasu mõttes on ta, nad saavad rohkem tugevamaid mänge ja noored mängijad saavad areneda rohkem nagu ja olla kasulavaks meistriliigale, samamoodi meistriga mängijad, kes tulevad vigastusest, taastuvad, võib-olla saab mänguaega, saavad nagu kõrgemal tasemel mänge, et olla rohkem vormis meistriliiga jaoks, et tegelikult on see nagu suhteliselt tähtis koht nagu klubile, et kunagi see esiliiga koht oli, mingil hetkel tast loobuti vist 2008 viimati see esiliiga koht, et nüüd on nagu see kohtele tagasi saadud, et see koht on selles mõttes nagu klubile tähtis tegelikult. Ja seega Tammeka võtab selle koha vastu ja kannab ka kõik need vastutused, mis pannakse meeskonna õlule esiliigas, kus nõudmised ilmselt ikkagi raskemad ja keerulisemad ja rängemad kui teises liigas. Ja selles mõttes, et ega midagi nagu väga uut juurde ei tule, kui sa mõtled nagu nõudmistest nagu korralduse või muu osas, et see sarnab täpselt meistriliiga korraldusele põhimõtteliselt üks ühele on need reeglid, et aga mängudase kindlasti tõuseb ja tõuseb ka mängude arv, kui teises liigas oli 26 mängu, siis nüüd on 36 mängu, et 10 mängu tuleb juurde, 5 kodus, 5 võõrsil juurde. Ja selles mõttes tõuseb tase ja tuleb palju huvitavaid mänge, näeb huvitavaid võistkondi võib-olla Tartus, mida pole näha. Jälle üle tükke näeb väga siukest, nii-öelda kõik mäletavad hea sõnaga Tartu derbit. Tegelikult esimeses voorus esiliigas 11. märtsil ollakse, on Tammeka duubel kodus vastamisi H-serviga. Et see võiks olla juba siuke publikumagnet, et vanad need Tammeka Merkuuriajad või Merkuuri Tammekaajad on kõigile meeles, et kui miinus 10 kraadi silmaga oli Tamme staadioni kunstmuru väljakul 1000 inimest vaatamas lumehangedes seda võitlust, et noh, see on tegelikult siuke nagu noh, kihvt asi ja siuke derbi on alati see, mis nagu noh, rahvale meeldib alati, siuke natuke siukest nagu rivaalitsemist ja kodulinnas on toimub siuke, et see nagu põrkumine hakkab jälle tulema, et see nagu huvitav ainult, et ja tähtis on nagu seal anda võimalus noortele ja kasvatada järelkasvu nagu, et esiliigal enam kuhugi nagu tõusta pole sellel esiliiga võistkonnal, et nende eesmärk ongi nüüd nagu olla selleks platformiks noortele, kes tulevad noortesüsteemist ja mitte ei pea hüppama kohe kuskilt B-klassist meistriliigasse, noh, on võimalik väga andeka poisid mõned, miks mitte, aga siiski noh, pigem saada kõigepealt mingi kogemused seal meestes üldse harjuda tempo asjadega ennem kui minna meistriliigasse, et see on nagu see eesmärk, et noh, lihtsalt seal olla selle esiliigas, selles mõttes anda mänguaega. Teisi sõnu, järgmisel aastal tuleb Tartus ja küllab ka mujal Eestis väga huvitav jalgpallihooaeg. Eks koondise esituste järellainetus ühest küljest on lisanud särtsu Eesti jalgpalli ja teisest küljest ka Tartus Tammeka ja Tammeka duubli peale kokku võttes rohkem kõrgema tasemelist jalgpalli. Jaa, selles mõttes, et see on nagu väga tähtsad piirkonnas selline jalgpalli on, et ja teises liigas, kui vaadata nüüd allapoole, on väga palju Tartu punte, et mis on ka kift, et seal on ka väga kvaliteetset jalgpalli võimalik juba näha, et piirkonnas siit Elva tõusis teisse liigasse, mängisid seasta väga hästi, väga huvitav komplekteeritus, noored poisid, pall maas, sööd käib, super vaadata, noh, alati legendaarne Luun ja kogu oma vana Tammeka kaartipäega Kristin Tiiriku keesotsas, et noh, mängukvaliteeti rohkem kui küll, aga nagu, et võib-olla võikski isegi kõrgemal olla, et see mõttes on tore, et piirkonnas see jalgpalli tasu järjest tõuseb ja ka jalgpalliteadlikul publikul on, mida vaadata, et võib-olla mitte nii, et seotud inimestele, kes tulevad omadel kaasa elama, mis on väga tähtis,
aga ka on just üksel võib-olla ongi treenerskonnal ja vanadel mängijatel on tulla mida vaatama, et ma kujutan ette, et see ongi see Tammeka Aaservi tervi, et noh, siin on kõik igasugused inimesed kohale, et eriti kuna terve talv on vahel olnud ja sõike mängunälg ja mängu vaatamise nälg on nagu suur, et kuigi võibolla on külm ja võibolla natuke lund, aga ma arvan, et see nagu ei vähenda seda publiku arvu, et see saab selles mõttes nagu tore olema, et ootan juba väga huviga seda nagu.